Pháirc Spóirt anseo i gCluain Meala tráthnóna. Craoladh beo againn daoibh ar an chluiche mór idir Tiobraid Árann agus Cill Dara i mbabhta 3 de Chraobh TG4 tráthnóna. Rud beag scamallach anseo i dTiobraid Árann san am i láthair ach an ghrian ag briseadh fríd go mion minic. Tá sé deas tirim agus te agus rud beag gaoithe ag séideadh ach gaoth éadrom. Mar sin, caithfimid súil bheag ar na foirne a bheas ag dul chun páirce anseo tráthnóna. Ag toiseacht amach leis an fhoireann baile, Tiobraid Árann. 4 athrú déanta ag David Power ón fhoireann a thoisigh in éadan Chiarraí coicís ó shoin. Lauren Fitzpatrick, neart taithí aici ag uimhir 1. Sa líne lánchúil, uimhir 2, Tara Hoare, uimhir 3, Lucy Spillane agus uimhir 4, Emma Cronin. Sa líne leathchúil mar sin, uimhir 5, Kate Cashman ón Teampall Mór agus uimhir 6, Maria Curley ón chlub céanna ag uimhir 6. Sarah Grealish ag uimhir 7 agus ag bogadh ar aghaidh ansin, lár na páirce, captaen na foirne, Anna Rose Kennedy ar ais san fhoireann inniu agus lúcháir mhór ar Thiobraid Árann go bhfuil sí ar ais agus taobh léi sin ag caitheamh geansaí uimhir 8, Laura Morrissey. Na leath-thosaithe mar sin, Ava Ryan ar ais inniu fosta ag caitheamh geansaí uimhir 10, Laura Cunningham ó Mhainistir na Croise Naofa, Baile Acaill ag 11 agus Heather Spillane ar ais fosta ag caitheamh geansaí uimhir 12. Na lán-thosaithe mar sin, Anna Carey ar ais san fhoireann inniu fosta ó Thráchtálaithe Chluain Meala, an club áitiúil anseo, agus ar imeall na cearnóige, Emma Morrissey ag caitheamh uimhir geansaí uimhir 14. Kirsty Crotty Ryan ag caitheamh geansaí uimhir 15. Mar sin, foireann Chill Dara agus 2 athrú déanta ag Pat Sullivan agus Carla Nallen idir na cuaillí ag caitheamh geansaí uimhir 1. Tagann Leah Reilly isteach ag uimhir 2 in áit Maeve McDonagh, uimhir 3 Emma Wheeler agus Lisa Shaw ó Nás na Rí ag uimhir 4. Mar sin, sa líne leathchúil, Hazel McLaughlin, uimhir 5 ó Bhaile Éide agus a comrádaí ón chumann céanna, Ruth Sargent ag uimhir 6. Sé Lisa Lenihan captaen na foirne inniu, ag caitheamh geansaí uimhir 7, agus i lár na páirce, deirfiúr le Emma Wheeler, Gillian Wheeler, ag caitheamh geansaí uimhir 9, taobh le Nancy Murphy ag caitheamh geansaí uimhir 8. Na leath-thosaithe mar sin, Lara Curran ag uimhir 10, Jessica Harney ó Bhaile Éide ag caitheamh geansaí uimhir 11, agus Molly Aspell le 3 phointe in éadan Chiarraí an tseachtain seo thart ag uimhir 12. Beidh ar Thiobraid Árann súil ghéar a choinneáilt ar Aoife Rhatigan ag uimhir 13, an t-imreoir leis na scóranna is mó do Chill Dara i mbliana, agus tagann Maya Doyle isteach in áit Aoife Murnane ag 14, Alana Prizeman ag uimhir 15. Mar sin, tá na himreoirí ag téamh suas anseo i gCluain Meala. Tá sé te go leor mar a dúirt mé, ach tirim. Mar sin beidh orthu go leor uisce a ól anseo inniu agus muid thar a bheith réidh le tús a chur leis an imirt anois gan mhoill. Scaifte maith daoine anseo sa pháirc spóirt tráthnóna agus beidh an dá fhoireann seo ocrach go leor anseo inniu agus áit i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann le baint amach ag buaiteoirí an lae. Áit i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann bainte amach ag Ciarraí dar ndóighe agus iad ag críochnú ar bharr Ghrúpa 2 le sé phointe agus buanna móra faighte acu in éadan Thiobraid Árann coicís ó shoin agus in éadan Chill Dara an deireadh seachtaine seo is chuaigh thart. Scíste níos faide faighte ag Tiobraid Árann dar ndóighe agus níos mó ama acu le hullmhú. Scíste níos faide faighte ag Tiobraid Árann, mar a dúirt mé, agus scíste níos faide acu le hullmhú do Chill Dara. Agus Cill Dara ar an lámh eile de, beidh le feiceáil cá go mbeidh na cosa troma tuirseach inniu. Tá, dar ndóighe, áit ag Baile Átha Cliath, seaimpíní 2025, bainte amach acu i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann, Gaillimh chomh maith, agus mar a dúirt mé, Ciarraí fosta. Mar sin, na himreoirí anois ag seasamh gualainn ar ghualainn le héisteacht le hAmhrán na bhFiann. Agus beidh Amhrán na bhFiann le cluinsint againn inniu ar an chóras fuaime. Amhrán na bhFiann le cluinstin againn ansin agus mar a dúirt mé, na himreoirí thar a bheith réidh le ghabháil anseo ag socrú iad féin suas agus Paul McCaughey i mbun na feadóige inniu ó chontae na hIarmhí agus dúradh liom go bhfuil ceamara sa seastán trasna uaim anseo chun anailís a dhéanamh ar thaispeántas an réiteora anseo inniu chomh maith. Mar sin, ní muidinne an t-aon dream le ceamara anseo inniu. Paul McCaughey ag déanamh cinnte go bhfuil achan rud in ord agus in eagar agus na himreoirí thar a bheith réidh le dhul anseo anois. Ag socrú iad féin suas anseo agus beidh siad ag croitheadh lámha anseo anois gan mhoill lena céilí comhraic agus tús maith a dhíobháil ón dá fhoireann anseo inniu. Mar a dúirt mé ansin níos luaithe, Ciarraí ag fáil an ceann is fearr ar Chill Dara an deireadh seachtaine seo thart agus ar Thiobraid Árann fosta coicís ó shin. Áit i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann le baint amach ag na buaiteoirí anseo inniu. Agus an ghrian ag scoilteadh na gcloch anseo anois i gCluain Meala. Gaoth éadrom ag séideadh isteach i dtreo an bhaile anseo ar mo lámha clé. Agus muid buailte anseo le Abhainn na Siúire. Seo linn mar sin, an liathróid caite isteach agus tá an liathróid sin bainte ag Tiobraid Árann. Ag dul ar an ionsaí anseo anois. Seo agaibh Laura Cunningham ag stiúradh ag stiúradh cúrsaí anseo go luath. Uimhir 7, Sarah English, pas láimhe chun tosaigh agus sin imirt mhaith. Deis anseo ar scór agus an chéad scór, níl, tá an ceann sin curtha ar strae ansin ach tús maith ansin ag Tiobraid Árann. Orla Nolan anseo anois leis an chic amach. Téann sí gairid leis an gceann seo. Agus Ruth Sargent i mbun seilbhe anseo. Cill Dara ag iarraidh dul ar an ionsaí anseo anois, na líntí a bhriseadh agus deis a chruthú. Seo Molly Aspel a bhí ar an liathróid ansin agus 3 phointe scóráilte aici sin in éadan Chiarraí an deireadh seachtaine seo thart. Amuigh anseo anois ag Aoife Rhatigan, an t-imreoir leis na scóranna is mó do Chill Dara i mbliana. Caithfidh cosantóirí Thiobraid Árann súil ghéar a choinneáilt uirthi sin. Seo captaen na foirne, Laoise Lenihan, agus an ball anois ag uimhir 9, Gillian Wheeler. Pas láimhe isteach chomh fada le Alana Prizeman. Casadh balla amháin, casadh balla eile. Cill Dara foighdeach go leor anseo anois. Tiobraid Árann righin go leor, cosaint go maith. Seo uimhir 6, Ruth Sargent arís ag stiúradh na himeartha. Agus ar ais ag captaen na foirne, Laoise Lenihan. Seo Aoife Rhatigan. Gillian Wheeler ag smaoitiú ar an liathróid sin a bhualadh isteach ansin. Téann sí siar. Cill Dara foighdeach go leor anseo. Ach ag iarraidh na líntí a briseadh. Seo Alana Prizeman. Pas láimhe maith. Deis anseo anois ar scór. Agus tá an ceann sin gairid. Agus Lauren Fitzpatrick ansin, neart taithí ag Lauren Fitzpatrick agus breá ábalta déileáil leis sin. Mar sin, an tseilbh ar ais anseo ag Tiobraid Árann. Cill Dara brúite suas go maith anseo. Ag iarraidh an liathróid a bhaint ar ais. Ach tá Tiobraid Árann breá compordach anseo anois ar an liathróid. Laoise Lenihan. Ó. Agus cic saor géillte ansin agus Tiobraid Árann ar an ionsaí. Barraíocht imreoirí ansin i lár na páirce. Seo cic mór fada, Laoise Lenihan buailte isteach chomh fada. Leithscéal. Agus seo Tiobraid Árann ar an liathróid, uimhir 14, Emma Morrissey. Anna Rose Kennedy anois. Bean a chaith seal thall san Astráil leis na Geelong Cats. Seo Sarah English, gabh mo leithscéal, mise ag tabhairt Laoise Lenihan uirthi ansin. Anois, Tiobraid Árann ar an ionsaí. Deis anseo. Ó, agus taicil maith ach feall déanta ansin ar imreoir Thiobraid Árann. Uimhir 13, sílim, Anna Kearney. Carey, gabh mo leithscéal. Agus deis anseo anois ar phointe. Agus thart ar chúig bhomaite imirte nó mar sin. Agus an chéad scór faighte ag Tiobraid Árann. Cill Dara ar an ionsaí, an buntáiste acu anseo. An chéad scór sin faighte ag Kirsty Crotty Ryan, sílim. Sin Tiobraid Árann, pointe chun tosaigh anseo. Seilbh na liathróide ag Lisa Shaw. Ag bogadh na liathróide. Anseo agus rud beag spáis anseo ag Lisa Lenihan. Dul chun tosaigh, pas láimhe ansin chomh fada le Jessica Harney. Ag iarraidh rud inteacht a chruthú anseo anois. Ar ais chomh fada le Gillian Wheeler agus cic ar ais arís chomh fada le Lisa Shaw. Rud beag scamallach anseo anois agus an ghrian ag briseadh amach anois agus arís. Tá Tiobraid Árann sásta go bhfuil siad chun tosaigh. Ach caithfidh Cill Dara rud inteacht a oibriú anseo, tá siad foighdeach go leor ag coinneáil seilbh na liathróide. Ag bogadh anonn agus anall. Spás anseo ag Laoise Lenihan. Tiomáint chun tosaigh agus mar a deirim, Lana Prizeman ansin, bogadh bealach amháin, ag bogadh bealach eile, ag iarraidh póca a chruthú di féin agus tabhairt faoi scór. Agus abair gur chaill sí seilbh na liathróide ansin ach tá an liathróid go fóill ag Tiobraid Árann. Go leor leor seilbhe feicthe ag Lisa Shaw go dtí seo sa chluiche áirithe seo. Mar sin, cic mór fada ansin ó Lisa Shaw agus tá an liathróid Gillian Wheeler. Spás anseo agus agus athrú seilbhe agus sin léite go maith ansin ag Jessica Harney. Agus deis anseo anois do Thiobraid Árann ach taicil maith sílim agus tá seilbh bainte ar ais ag Cill Dara. Nancy Murphy bogadh chun tosaigh agus tá an liathróid anois ag Aoife Rhatigan. Deis ar scór agus sin scór ar dóigh ansin ó Aoife Rhatigan agus an chéad scór faighte aici sa chluiche seo. Thiontaigh sí isteach ar a chos dheas ansin agus an iarracht sin curtha thar an trasnán agus na foirne gob ar ghob anseo i gCluain Meala. Agus thart ar 8 mbomaite imirte nó mar sin. Cic mór fada ansin ó Lauren Fitzpatrick. Tá an ceann sin imithe amach. Seilbh na liathróide ag Tiobraid Árann. Rudaí teannta go leor anseo go dtí seo agus Cluiche mór don dá fhoireann anseo inniu. Sin cic deas isteach ansin agus an liathróid bainte ansin. Kirsty Crotty Ryan, téann sí siar leis. Seo Sarah English. 3 phointe aici sin in éadan Chorcaí nuair a d'imir siad a chéile ag deireadh mhí Aibreáin agus bhain siad an cluiche sin i bPáirc Uí Rinn le 3 phointe. Mar sin Tiobraid Árann breá ábalta na foirne móra maithe a bhualadh. Spás anseo anois do Thiobraid Árann. Ach Cill Dara ag cosaint go maith. Téann siad siar ar ais. Spás anseo anois. An liathróid ag Kirsty Crotty Ryan. Ach cic saor anseo do Thiobraid Árann. Mar sin, tá siad breá sásta leis sin. Agus deis eile anseo anois ag Kirsty Crotty Ryan an ceann seo a chur thar an trasnán. Agus ar an drochuair, tá an ceann sin imithe ar strae. Mar sin, na foirne ar comhscór anseo go fóill i gCluain Meala. Agus cúpla imreoir ag fáil briseadh anseo anois. Ag ól uisce agus imreoir Thiobraid Árann gortaithe anseo. Sílim gur Sarah English atá ann ach níl mé siúráilte. Mar sin, briseadh san imirt agus mar a deirim, aimsir mhaith anseo inniu agus tá sé marbhánta go leor anseo i gCluain Meala, mar sin caithfidh na himreoirí na deiseanna seo a thapú agus neart uisce a ól. Agus tá's againn uilig nach mbeidh am breise ar bith anseo inniu. Agus cibé fhoireann a bhainfeas anseo, bainfidh siad áit amach i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann. Dar ndóigh, bhí Cill Dara i gcluiche ceannais, cluiche ceathrú ceannais na hÉireann anuraidh. Chaill siad in éadan Chiarraí agus Tiobraid Árann an dóigh chéanna. Fuair siad áit amach i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann anuraidh fosta in éadan na Mí. Mar sin, sílim gur Tara Hoare atá ansin. Tá imithe ón pháirc. Agus cic amach anois do Chill Dara. Substitution on the Tipperary team, number 17, Ellen Moore, replaces number 2, Tara Hoare. Agus an liathróid ag Cill Dara. Ellen Moore istigh anois in áit Tara Hoare, sílim. Sin an tseilbh ag Cill Dara anseo anois. Seo chugaibh Uimhir 6, Ruth Sargent, captaen ar DCU i mbliana. Go leor imreoirí istigh ansin ar imeall na cearnóige ach Laoise Lenihan sásta seilbh na peile a choinneáilt anseo agus Aoife Rhatigan. Tiobraid Árann brúite amach anseo agus Cill Dara ag iarraidh bearna bheag a chruthú agus na líntí sin a bhriseadh agus deis a chruthú is dóiche. Seo chugaibh Aoife Rhatigan. Shíl sí go raibh bearna ansin. Ais le Ruth Sargent agus Lisa Shaw. Sin pas láimhe maith. Spás anseo ag Cill Dara. Liathróid ansin ag Molly Aspel agus ar ais arís chomh fada le captaen na foirne, Laoise Lenihan. Bhí sí ábalta rud inteacht a chruthú anseo. Aoife Rhatigan ach an uillinn sin rud beag róghéar dithe. Cill Dara foighdeach go leor anseo agus bearna anseo anois. Lana Prizeman agus ag iarraidh an ceann sin a chur idir na postaí ach leanfaidh an imirt ar aghaidh agus tá an liathróid ag Maya Doyle. Seo iarracht anois agus an cic sin curtha ar strae. Agus cic amach anois arís do Thiobraid Árann. Mar sin is léir go bhfuil Cill Dara ag iarraidh tús maith a chur leis an imirt anseo inniu agus iad ag iarraidh na scóranna sin a aimsiú breá luath sa chluiche. Ach Sarah English ag imirt anseo agus Deir sé go bhfuil rud inteacht tite léi sin. An buntáiste anseo ag Tiobraid Árann. Agus iad ag bogadh chun tosaigh anseo go gasta agus iad ar an ionsaí. An dá fhoireann ag cosaint go maith anseo sa chéad leath. Seo Maria Curley ón Teampall Mór. Déanta go maith ansin ag Heather Spillane agus í ag tiomáint chun tosaigh agus deis anseo, b'fhéidir. Seo chugaibh Tiobraid Árann anois. Ag bogadh chun tosaigh iontach gasta anseo. Agus tá an liathróid sin caillte acu, sílim, ach seilbh na liathróide go fóill acu agus deis anseo ar chúl, b'fhéidir, agus pointe ar dóigh ansin ag Tiobraid Árann. Bhí siad ar an ionsaí ansin le tamalt agus d'éirigh leo sa deireadh. Cic deas lena cos dheas ansin ag Laura Cunningham agus Tiobraid Árann chun tosaigh anseo. i gCluain Meala. An liathróid bainte ag Cill Dara. Dul ar an ionsaí anseo ach níl mórán imreoirí thart ar Emma Morris ar Maya Doyle anseo gabh mo leithscéal. Molly Aspel. Breá ábalta na scóranna a aimsiú fosta. Cill Dara foighdeach go leor agus sin pas ar dóigh agus sin scór dochreidte ansin ó Nancy Murphy. Bhí spás taobh istigh agus cic ar dóigh isteach chomh fada léithe. Thiontaigh sí bealach amháin, chruthaigh sí an spás di féin agus scór ar dóigh ansin ó Nancy Murphy. Agus na foirne. Ar comhscór. An cic amach sin bainte ag Tiobraid Árann. Feall déanta, an buntáiste faighte ag Anna Carey. Agus an liathróid bogtha chun tosaigh ansin ag an réiteoir agus feall déanta ag imreoir Thiobraid Árann. Mar sin, Tiobraid Árann ag iarraidh an liathróid a bhogadh chun tosaigh go gasta anseo sa chéad leath ach Cill Dara sásta go leor seilbh na peile a choinneáilt agus a bheith foighdeach. Seo chugaibh anois Tiobraid Árann ar an ionsaí. Laura Cunningham ag tiomáint chun tosaigh. Níl mórán spáis anseo ag Tiobraid Árann, caithfidh siad é a oibriú amach. Cic íseal anseo isteach chomh fada le uimhir 10, Ava Ryan ag gabháil go fóill agus an ceann sin curtha ar strae. Brú mór ansin ar Ava Ryan agus cosantóirí Chill Dara ag déanamh go maith ansin. Laoise Lenihan anois ar an liathróid. Pas láimhe chun tosaigh chomh fada le Jessica Harney. Cill Dara fadálach go leor ag iarraidh an liathróid a oibriú chun tosaigh ach seo luas anois ó Molly Aspel. Pas láimhe iontach deas ansin agus deis anseo ar chúl. Tiobraid Árann ag cosaint go maith. Pas láimhe ansin ó Maya Doyle. Agus spás anseo anois. Laoise Lenihan. Laoise Lenihan ag gabháil go fóill. Deis ar chúl. Ach, ó, tá an ceann sin Tagtha amach anseo agus deis go fóill ar chúl agus cúl ansin do Chill Dara. Uimhir 14, Niamh Doyle. Agus scór ar dóigh ansin. Chruthaigh Laoise Lenihan an spás. Bhuail an liathróid na postaí ansin agus scór ar dóigh do Niamh Doyle. Í istigh ansin inniu in áit Aoife Murnane. An liathróid bainte ar ais ag Tiobraid Árann anseo ón chic amach. Tá siad ag iarraidh an liathróid a bhogadh chun tosaigh. Cic mór fada ansin ó Emma Morrissey ach seilbh na peile caillte agus cosaint cosantóirí Chill Dara ag déanamh go maith ansin. Emma Morrissey. Agus Cill Dara ag cosaint go maith anseo. Ach cic saor bronnta ar Thiobraid Árann. Mar sin, deis ar scór anseo anois. Kirsty Crotty Ryan ag tabhairt faoi seo arís, b'fhéidir. Agus ní hé, mo leithscéal, shíl mé gur cic saor a bhí ansin. Agus seilbh na peile ar ais le Cill Dara. Iad ag bogadh chun tosaigh anseo. Rud beag níos gaiste anois. Agus an ghaoth sna seoltaí anseo. Agus an cúl sin faighte acu. Spás anseo anois do Chill Dara. Ó, agus cic saor ansin faighte ag Cill Dara. Agus luas ar dóigh ansin ó Ruth Sargent. Bhí an bhearna ansin agus thiomáin sí isteach ann. Agus deis ar scór anseo anois do Chill Dara. Mar sin, beidh díomá ar Thiobraid Árann is dóiche agus an cúl sin géillte. Ag seo chugaibh anois, Aoife Rhatigan. Agus ceann furast go leor ansin d'Aoife Rhatigan agus an ceann sin curtha thar an trasnán aici. Agus ar phointe anois faighte ag Aoife Rhatigan sa chluiche seo. Cic amach ó Lauren Fitzpatrick. Bainte ag Cill Dara anseo. Iad foighdeach go leor agus Tiobraid Árann domhain go leor anseo. Níl siad ag iarraidh Ó, agus sin pas láimhe maith anseo agus sin Laoise Lenihan. Liathróid ar ais anseo ag Jessica Harney agus sin scór ar dóigh ansin ó Jessica Harney. Laoise Lenihan arís ag cruthú an spáis agus scór ar dóigh ó Jessica Harney ansin lena cos dheas. Mar sin, 5 phointe idir na foirne anseo anois agus thart ar 10 mbomaite nó mar sin fágtha, nó níos lú ná sin. Imreoir gortaithe anseo, sílim. Agus measaim cé acu bhfuair imreoir Chill Dara buille ansin nó ar thit sí. Ach an imirt stoptha anseo ag Paul McCaughey. Agus deis ag na himreoirí rud beag a sceol arís. Agus an clog stoptha anseo fosta ag Cluain Meala. Mar sin, Cill Dara sásta go leor anseo. Beidh díomá ar Thiobraid Árann agus iad anseo sa bhaile. Sílim gur Aoife Rhatigan a bhí thíos ansin ach tá cuma ar an scéal go bhfuil sí ceart go leor. Agus tá sí ar ais anseo anois agus í ceart go leor, mar sin ag réidh le tús a chur leis an imirt anseo arís. Agus tá an liathróid ag Lauren Fitzpatrick. Bean atá ag imirt le Baile na Cairbre i bPort Láirge. Neart taithí aici. Céad cluiche sa chraobh in 2014. Seo Tiobraid Árann ar an ionsaí anois. Sarah English. Tiontaíonn sí ar ais. Agus pas lámha maith ach níl go leor spáis ansin, go leor spáis gabh mo leithscéal ansin ag Tiobraid Árann ach sin pas lámha maith anois agus bearna bheag anseo. Heather Spillane ag iarraidh rud inteacht a chruthú. Téann siad siar. Seo Maria Curley. Cic coise anseo agus tá an liathróid ag uimhir 10, Ava Ryan. Caithfidh Cill Dara bheith faichilleach anseo agus Tiobraid Árann ag bogadh go gasta. Sin pas lámha maith agus rud beag spáis anseo anois ag Heather Spillane agus í ag tabhairt faoi iarracht anseo agus an scór sin faighte aici. Iarracht ar dóigh ansin ó Heather Spillane agus 3 phointe anois ag Tiobraid Árann. Beidh siad breá sásta leis sin. Cic amach buailte ag cúl báire Chill Dara agus tá an liathróid bainte ag Cill Dara anseo. Nancy Murphy. Seacht mbomaite nó mar sin fágtha sa chéad leath anseo i gCluain Meala agus an buntáiste le Cill Dara. Pas lámha isteach anseo chomh fada agus téann sí ar ais agus seo chugaibh anois Lisa Shaw ó Nás na Rí. Go leor seilbhe ag Lisa Shaw sa chéad leath anseo. Agus Aoife Rhatigan anois ag amharc ceart go leor. Tiobraid Árann ag cosaint go maith. Agus taicil maith ansin déanta. Agus barraíocht coiscéimeanna tógtha ansin. Agus seilbh na liathróide ar ais le Tiobraid Árann. Ach tá mé ag déanamh go bhfuil an ceann sin tógtha go róghasta anseo. Agus an réiteoir ag iarraidh focal a bheith aige le Laoise Lenihan, Cill Dara agus uimhir 10, Ava Ryan. Mar sin, Liathróid ag Tiobraid Árann agus seilbh na liathróide ag Lauren Fitzpatrick ansin ag seo muid. Tiobraid Árann ag dul chun tosaigh anseo agus Gary Ringeart a chruthú. Cic mór fada isteach i dtreo Kirsty Crotty Ryan, pas lámha anseo ach brú ansin ar Thiobraid Árann agus sin cosaint ar dóigh ansin. Bhuel, Leah Reilly agus deis anseo anois do Chill Dara agus iad ar an ionsaí. Go leor spáis, spáis anseo ag Laura Curran. Ar ais chomh fada le Aoife Rhatigan agus sin scór ar dóigh ansin ó Aoife Rhatigan. Agus an imirt sin léite go maith ag Leah Reilly ar dtús agus Cill Dara ag briseadh chun tosaigh. An liathróid ag Aoife Rhatigan agus scór ar dóigh lena cos dheas. Mar sin, Cill Dara níos éifeachtaí anseo sa chéad leath leis na scóranna. Agus seilbh na peile. Shíl muid go raibh seilbh na peile le Tiobraid Árann ach an seilbh anois ag Cill Dara. Mar sin, muid thar a bheith réidh anseo agus beidh na himreoirí ag súil go mór leis an bhriseadh ag leath ama. Deis eile anseo do Chill Dara. Níl mórán tacaíochta ag Heather Spillane anseo, tá sí léi féin ach seo chugaibh anois Laura Morrissey. Gabh mo leithscéal Nancy Murphy. An liathróid bainte ar ais ag Tiobraid Árann. Agus Heather Spillane anseo. Brú ar Emma Morrissey ansin. Ach coinníonn sí an liathróid. Agus Heather Spillane anois ag iarraidh rud inteacht a chruthú anseo. Pas láimhe isteach anseo agus deis ar scór anseo do Thiobraid Árann b'fhéidir. Sin iarracht ar dóigh ansin ó Laura Cunningham ach tá an ceann sin curtha ar strae. Agus beidh díomá ar Thiobraid Árann leis sin mar bhí go leor imreoirí agus thart ar Laura Cunningham ansin ach níor éirigh léi an pointe a fháil agus cic amach do Chill Dara. Liathróid bainte ag Nancy Murphy ach seilbh na liathróide caillte aici. Agus deis ag Tiobraid Árann anseo rud inteacht a chruthú. Cic mór fada agus ó, léite go maith ansin ag uimhir 6, Maria Curley. Heather Spillane anseo anois. Agus sin cic ar dóigh ansin agus seo chugaibh uimhir 5, Kate Cashman ón Teampall Mór agus scór faighte ag Kate Cashman ansin do Thiobraid Árann. Agus beidh sí breá sásta leis an gceann sin. Rib agus báis aici anseo. Agus lena cos dheas thar an trasnán go deas íseal. Agus seilbh na peile anois ar ais le Cill Dara. Agus déanta go maith ansin ag Laoise Lenihan. Spás anseo ag Ruth Sargent. Ó Bhaile Éide. 4 phointe idir na foirne anseo i gCluain Meala. Cill Dara sásta an liathróid a choinneáil agus deis foighde anseo. Ag moilliú rudaí síos, níl brú ar bith orthu. Deis fadálach leis an imirt agus ansin beidh siad ag iarraidh rud inteacht a chruthú go gasta, ag iarraidh cosantóirí Thiobraid Árann a tharraingt amach anseo rud beag. Téann siad siar ar ais leis an liathróid. Agus Cill Dara sásta seilbh na liathróide a choinneáilt anseo agus gan brú ar bith orthu agus iad chun tosaigh anseo sa chéad leath. 1 5 Cill Dara, 4 phointe ag Tiobraid Árann. Lisa Shaw ag smúitiú Ar an liathróid sin chomh fada Alicia Lenihan ach tá Cill Dara i ndiaidh seilbh na peile a oibriú amach arís agus sin chugaibh leath ama anseo i gCluain Meala agus Cill Dara chun tosaigh sa chéad leath anseo. Agus iad breá sásta leis an taispeántas sin. Agus. Is dóiche nach mbeidh David Power sásta leis an taispeántas seo sa chéad leath, ach níl mórán idir na foirne. 4 phointe agus deis ag na bainisteoirí anois labhairt leis na himreoirí ar fad ag leath ama, na taicticí a phlé agus plean eile a chur le chéile don dara leath. Mar sin, an scór leath ama anseo i gCluain Meala, Tiobraid Árann, 4 phointe, Cill Dara, cúl agus cuig phointe. Beidh muidinne briseadh beag a thógáil agus beidh muid ar ais don dara leath i gceann 10 mbomaite nó mar sin. Fanaigí linn. Bogadh chun tosaigh agus tá an liathróid anois ag Aoife Rhatigan. Deis ar scór agus sin scór ar dóigh ansin ó Aoife. An liathróid sin caillte acu sílim ach seilbh na liathróide go fóill acu agus deis anseo ar chúl b'fhéidir Agus pointe ar dóigh ansin ag foighdeach go leor. Agus sin pas ar dóigh agus sin scór dochreidte ansin ó Nancy Murphy. Naoise Lenihan ag gabháil go fóill, deis ar chúl ach ó tá an ceann sin tagtha amach anseo agus deis go fóill ar Naoise Lenihan. Liathróid ar ais anseo ag Jessica Harney agus sin scór ar dóigh ansin ó Jessica Harney. Pas láimhe maith agus rud beag spáis anseo anois ag Heather Spillane agus í ag tabhairt faoi anseo ag Laura Curran. Ar ais chomh fada le Aoife Rhatigan agus sin scór ar dóigh ansin ó Aoife Rhatigan. Agus sin cic ar dóigh ansin agus seo chugaibh uimhir 5, Kate Cashman ón Teampall Mór agus scór faighte ag Kate Cashman ansin. Mar sin, tá fáilte romhaibh ar ais. Tá na foirne amuigh ar an pháirc anseo anois arís i gCluain Meala agus an fhoireann baile ag cailleadh anseo agus Tiobraid Árann beidh díomá orthu agus Cill Dara chun tosaigh anseo le 4 phointe agus taispeántas mór a dhíobháil anois ar Thiobraid Árann sa darna leath. Tá siad ag iarraidh spota a bhaint amach i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann. Níl a chuma ar an scéal go bhfuil Cill Dara tuirseach anseo inniu. An taispeántas sin sa chéad leath ach beidh le feiceáil anois cé acu a mbeidh na cosa níos troime sa darna leath anseo i gCluain Meala. Mar sin, Paul McCahey ó chontae na hIarmhí i mbun na feadóige agus é thar a bheith réidh leis an liathróid a chaitheamh isteach arís. É ag amharc thart ag déanamh cinnte go bhfuil achan rud ceart go leor agus seo linn. Agus tús maith ansin agus an liathróid bainte ag Anna Rose Kennedy, captaen na foirne. Deirim Tiobraid Árann breá sásta go bhfuil sí sin ar ais ag imirt inniu. Téann siad siar. Sarah English. Ó Ard Fhionáin. Caithfidh Tiobraid Árann toiseacht go maith anseo anois. Agus cúpla scór a aimsiú. Heather Spillane ag dul ag bogadh di agus sin iarracht ansin uimhir 15 Kirsty Crotty Ryan ach an ceann sin goirid agus an liathróid bainte ar ais ag Cill Dara. Mar sin ní bheidh Tiobraid Árann sásta leis sin ach go leor ama acu go fóill. Cic mór trasna na páirce ach sin léite go maith ansin ag Anna Carey. Ach seilbh na liathróide bainte ar ais ag Cill Dara agus sin déanta go maith acu ansin. Agus iad ar an ionsaí anseo anois. Ruth Sargent ag stiúradh cúrsaí ansin i lár na páirce. Captaen na foirne, Laoise Lenihan, ag tiomáint chun tosaigh. Seo Aoife Rhatigan ag smaoitiú ar scór ach téann sí siar. Go leor brú uirthi ansin ó chosantóirí Thiobraid Árann. Cill Dara foighdeach go leor agus iad ag dul chun tosaigh sa chéad leath. Feicfimid linn cé acu an mbeidh siad mar sin sa darna leath chomh maith. Agus Tiobraid Árann sásta fanacht. Agus Cill Dara anseo. Seo chugaibh Ruth Sargent ó Bhaile Éide. Trasna na páirce, Laoise Lenihan. Déanta go maith ag Aoife Rhatigan ansin ag tabhairt faoi scór agus sin iarracht ar dóigh ansin ó Aoife Rhatigan. Thiontaigh sí isteach, choinnigh sí leis agus iarracht ar dóigh ansin agus cúpla scór faighte ag Aoife Rhatigan anseo inniu agus í thar a bheith dainséarach. Mar sin, an cic amach anois. Agus déanamh sin imithe amach, mar sin. Seilbh na liathróide ar ais le Cill Dara. Ní bheidh brú ar bith ar Chill Dara anseo anois agus iad chun tosaigh. Molly Aspel. Gabháil go fóill, bhí sí ag smaoitiú ar scór ach téann sí siar agus iarracht anseo ó Lisa Shaw ach tá an ceann sin goirid. Agus Lauren Fitzpatrick breá compordach. Agus Tiobraid Árann ar an ionsaí anseo anois. Deis acu ar scór anseo anois, b'fhéidir. Ag dul chun tosaigh go gasta. Seo chugaibh Aoife Rhatigan, ag dul go leithscéal. Anna Kearney. Laura Cunningham, tiontú isteach. Cic mór fada siar agus Sarah English ar an liathróid anois. Sin déanta go maith aici agus spás anseo do Thiobraid Árann. Cic deas ansin agus an liathróid sin caillte ag Tiobraid Árann. Rud beag gairid, b'fhéidir. Agus deis anois do Chill Dara dhul ar an ionsaí. Luas ar dóigh anseo Ruth Sargent. Sargent ag gabháil go fóill, deis ar chúl anseo agus seo pointe ansin ó Chill Dara. Shíl mé go raibh an ceann sin istigh san eangach ansin ach pointe ar dóigh ansin ó Chill Dara. Ach bhí sé dainséarach go leor ansin agus caithfidh Tiobraid Árann a bheith cúramach. 1-7 mar sin ag Cill Dara. 4 phointe ag Tiobraid Árann. Cill Dara brúite suas anois anseo ach seo chugaibh Lauren Fitzpatrick ag dul chun tosaigh. Liathróid go fóill ag Lauren Fitzpatrick. Ó, agus sin buille mór ansin. Agus an buntáiste ag Tiobraid Árann. Spás anseo. Tiobraid Árann ach cosaint mhaith déanta ag Cill Dara arís. Agus níl sé furast ar Thiobraid Árann na líntí sin a bhriseadh. Anna Rose Kennedy. Beidh seal thall san Astráil. Ashley Maloney fosta, go fóill thall ansin ag imirt. Seo deis anois do Thiobraid Árann agus sin scór ar dóigh ansin, Sarah English ó Ard an Fhinn ag tiontú isteach. Rud beag spáis di féin ansin agus thug sí faoin iarracht agus scór ar dóigh ansin lena cos dheas agus bhí sin a dhíobháil ar Thiobraid Árann. Cic amach anseo agus an liathróid sin bainte arís ag Sarah English agus tá Tiobraid Árann ar an ionsaí anseo arís. Pas láimhe ach léite go maith ansin ag Molly Aspell agus an buntáiste tugtha do Chill Dara agus Iad ag iarraidh an liathróid a bhogadh chun tosaigh anseo anois. Jessica Harney. Balla amháin agus ag gabháil balla eile. Pas ar dóigh ansin agus seilbh na liathróide go fóill ag Cill Dara. Ach sí faoi bhrú ansin. Anna Priceman. Liathróid anois ag Ruth Sargent. Agus scór ar dóigh ansin ó Ruth Sargent. Agus d'oibrigh Cill Dara sin iontach maith. Pasanna beaga láimhe ag imirt lena chéile agus thar an trasnán ansin agus scór ar dóigh ansin ó Ruth Sargent. Cill Dara 1-8. Tiobraid Árann 5 phointe. Mar sin an réiteoir ag caint le cuid de na himreoirí anseo i lár na páirce. Agus Muid réidh le tús a chur leis an imirt anseo arís anois. Caithfidh Tiobraid Árann rudaí a athrú anseo agus cúpla scór a fháil go gasta. Agus ionadaí ag teacht isteach ansin do Thiobraid Árann, Angela McGuigan. Deis anseo anois ag Tiobraid Árann agus slua ag iarraidh tacú leis an fhoireann baile anseo. Emma Morrissey. Smaoitiú ar scór. Ach níl go leor spáis ansin ach uimhir 12, Heather Spillane ag tabhairt faoin iarracht sin ach ar an drochuair tá an ceann sin imithe ar strae agus an deis sin curtha amú ag Tiobraid Árann ansin. Agus Orla Nallen anseo. An cic amach. Tiobraid Árann brúite suas go hard anseo. Sin cic ar dóigh ansin. Agus seilbh na liathróide ag Nancy Murphy, tá sí faoi bhrú. Ach aistriú seilbhe Abair go ndearnadh aistriú seilbhe ansin ach an liathróid go fóill ag Cill Dara agus an buntáiste faighte acu anseo. Molly Aspel faoi bhrú, déanann sí go maith. Pas láimhe anseo chun tosaigh, chomh fada le Laoise Lenihan. Fuair sí cúl in éadan Ard Mhacha anuraidh, nuair a bhain Cill Dara an chluiche sin in éadan Ard Mhacha. Agus í ag imirt go maith anseo inniu fosta. Molly Aspel anseo agus í gasta go leor. Rud beag spáis anseo aici. Seo chugaibh Maya Doyle, tiontú isteach. Smaoitiú ar scór ach níl go leor fairsine aici anseo. Nancy Murphy. Cosantóirí Thiobraid Árann ag déanamh go maith ansin agus Cill Dara siar arís chomh fada le Lisa Shaw. Seilbh ar dóigh anseo anois agus seilbh na liathróide ag Ruth Sargent, pas láimhe deas ansin chomh fada le Alana Prizeman. Ag bogadh bealach amháin agus bealach eile. Agus seilbh na liathróide go fóill ag Cill Dara, Aoife Rhatigan. Téann sí siar. Tiobraid Árann faichilleach anseo. Agus Cill Dara ag cuartú na bearnaí beaga sin. Iad ag dul anonn agus anall. Laoise Lenihan. Agus Laoise Lenihan ag gabháil go fóill. Sin pas láimhe maith ansin agus uimhir 11 deis ar chúl agus pointe ansin le Jessica Harney. Cill Dara rud beag róghasta ansin do Thiobraid Árann. D'éirigh le Jessica Harney an liathróid a fháil ansin agus pointe furast go leor daoithe agus An bhearna sin ag éirí níos mó agus níos mó anseo. Mar sin, rudaí eile anseo do Chill Dara. Substitution on the Tipperary team, number 18, Clara English. Tá Thiobraid Árann go leisce. Substitution on the Kildare team, number 2, Maeve McDonagh Seilbh na replaces peile number ag 14. Tiobraid Árann anseo ach iad faoi bhrú. An buntáiste ag Tiobraid Árann. Agus caithfidh siad rud inteacht a chruthú anseo. Agus An clog ag sleamhnú. Laura Cunningham. An spás aici ansin ach téann sí siar. Emma Morrissey le seilbh na liathróide. Bearna anseo agus seilbh na peile go fóill ag Emma Morrissey agus sin iarracht ar dóigh ansin agus cic ar dóigh ansin ó Emma Morrissey. Chruthaigh sí sin ar fad léi féin ansin. Ag bogadh taobh amháin, ag bogadh taobh eile, thiontaigh sí isteach ar a chos dheas agus an iarracht sin go díreach le fáil thar an trasnán. An scór sin a dhíobháil go géar ar Thiobraid Árann. Seo chugaibh anois Cill Dara ar an ionsaí. Cill Dara ag gabháil go fóill. Agus scór ar dóigh ansin. Ó uimhir 10, Laura Curran. Agus freagra ar dóigh ó Chill Dara. anseo i gCluain Meala. Big pressure now, big pressure! Cic amach anseo le Lauren Fitzpatrick agus seilbh na peile anseo ag Sarah English. Gasta go leor agus rud beag spáis anseo anois ag Heather Spillane. Ag dul siar arís agus seilbh na peile go fóill ag Tiobraid Árann. Caithfidh siad an liathróid seo a oibriú amach arís agus cosaint mhaith déanta ag Cill Dara ansin. Morrissey. Laura Cunningham anseo. Deis anseo ag Laura Cunningham agus an ceann sin íseal. Tá mé ag déanamh go raibh foul déanta ansin, b'fhéidir. Agus an cluiche stoptha anseo ag an réiteoir. Pat Paul McCaughey. Agus ar coiscéimeanna b'fhéidir tógtha ansin. Agus an cic amach anseo anois. Corlin Allen. Sin léite go maith. Ansin. Tiobraid Árann. 17 Ellen Moore. Ainmnithe ar an bhinse inniu ach tá sí ag teacht isteach agus ag imirt go maith anois. Tiobraid Árann ag iarraidh rud inteacht a chruthú anseo. Caithfidh siad a bheith foighdeach agus Cill Dara ag cosaint go maith. Sarah English. Seilbh na peile go fóill ag Tiobraid Árann anseo i gCluain Meala agus rud beag scamallach anseo anois. Neart imreoirí ag bogadh do Sarah English ach Cill Dara ag cosaint go maith. Lauren Cunningham ag cruthú deis anseo agus pas láimhe chomh fada le Heather Spillane agus an scór sin faighte sílim ag Heather Spillane ansin. Agus bhí siad foighdeach go leor ansin, Tiobraid Árann, agus d'éirigh leo an scór a fháil sa deireadh. Tá siad breá sásta leis sin. Mar sin, 13 bhomaite nó mar sin fágtha sa chluiche seo. Cill Dara chun tosaigh go maith, 1-10. 7 bpointe. Ach níl an cath caillte go fóill. Seo chugaibh Cill Dara ar an ionsaí. 4, Lisa Shaw. Ruth Sargent anseo, déanamh go maith ansin agus rud beag spáis cruthaithe aici anseo agus Alana Prizeman ar ais chomh fada le Ruth Sargent. Buille faighte ag Alana Prizeman ansin agus tá sí sínte ar an talamh. Ach an imirt a leanstan ar aghaidh anseo. An clog sin stoptha anois ag an réiteoir agus Alana Prizeman sínte ar an talamh anseo. Deis ag na himreoirí deoir bheag uisce a ól. Agus deis ag Tiobraid Árann plean a chur le chéile anseo agus thart ar 12 bhomaite fágtha sa chluiche seo. Caithfidh siad rud inteacht a dhéanamh anois agus sé phointe idir na foirne. Mar sin. Réidh le tús a chur leis an imirt anseo anois arís. Agus seilbh na peile ag Ruth Sargent ó Bhaile Éide. Téann sí siar. Fada le Leah Riley. Cill Dara breá compordach ar an liathróid anseo agus foighdeach go leor ach feall déanta ansin ar Molly Aspell. Agus Tiobraid Árann sásta ligean do Chill Dara imirt anseo. Tiontú ar dóigh ansin ó Ruth Sargent agus neart spáis aici anseo agus iarracht eile agus ó, abair go raibh cúl ansin aici agus bhuail an liathróid sin an trasnán agus iarracht ar dóigh ansin ó Ruth Sargent agus thiontaigh sí go maith ansin agus chruthaigh sí an spás sin daoithe féin. Thiomáin sí isteach sa spás agus ar an drochuair ní bhfuair sí an cúl. Ach seilbh na liathróide go fóill ag Cill Dara, cic mór fada anseo anonn chomh fada Molly Aspell. Mórán ama fágtha anois ar an chlog agus seilbh na peile ag Cill Dara. Ag dul anonn agus anall anseo. Agus Ruth Sargent ag iarraidh an rud ceannann céanna a dhéanamh agus spás a chruthú di féin. Tá an buntáiste aici, cic mór isteach agus léite go maith ag cosantóirí Thiobraid Árann ach téann muid siar anseo agus an buntáiste faighte ag Ruth Sargent agus deis anseo anois ag Cill Dara pointe eile a scóráil. Mar sin, Anna Carey ag fágáil na páirce anseo do Thiobraid Árann. Agus uimhir a 24. Lily Maher ag teacht isteach do Thiobraid Árann. Substitution on the Tipperary team, number 24, Lily Maher replaces number Aoife Ratigan. Anna Carey. Mar a dúirt mé níos luaithe go leor leor scóranna faighte aici do Chill Dara i mbliana. Fuair sí féin 7 in éadan Chiarraí sa tsraith agus 2, 4 as 5 aici ag dul isteach sa chluiche seo agus cic coise ansin agus éiríonn go maith le Tiobraid Árann anseo agus an liathróid bainte ar ais acu agus iad ag ionsaí anseo, iad ag dul chun tosaigh go gasta. Seilbh na peile caillte. Cic taobhlíne anseo. Sarah English. Agus sin léite go maith ansin ag Laura, Laura Curran gabh mo leithscéal. Agus Cill Dara ar an ionsaí anseo anois. Jessica Hurney. Pas láimhe isteach chomh fada le Laura Curran. Agus iarracht ar scór anseo. Laura Curran iarracht ar dóigh ansin idir na cuaillí agus pointe eile faighte ag Cill Dara. Chuaigh siad ar an ionsaí ansin. Fuair Laura Curran an liathróid agus scór ar dóigh ansin ag Laura Curran. Agus cic gairid buailte amach ansin ag Lauren Fitzpatrick ach feall imreoir Thiobraid Árann ansin ach seilbh na liathróide ag Tiobraid Árann go fóill. Emma Cronin. Emma Morrissey anseo ag iarraidh an liathróid a thabhairt chun tosaigh agus tá seilbh na liathróide go fóill aici. Ach cosaint ar dóigh déanta ansin ag Cill Dara. Agus Agus brú, brú ansin ar Thiobraid Árann agus athrú seilbhe agus déanta go maith ansin ag Leah Reilly a thosaigh an cluiche anseo inniu. Agus tá Cill Dara ar an ionsaí anseo arís. Ruth Sargent ag imirt go maith sa chluiche seo. Deis ar scór agus sin scór ar dóigh ansin do Ruth Sargent. Go leor leor scóranna faighte aici anseo inniu. Agus thiomáin sí chun tosaigh ansin. Bhí muinín aici inti féin agus Thug sí faoin iarracht agus scór ar dóigh lena cos dheas anseo agus Cill Dara go mór chun tosaigh anseo anois i gCluain Meala. Agus níl mórán ama fágtha anseo anois ag Tiobraid Árann. Caithfidh siad rud inteacht a dhéanamh agus é a dhéanamh go gasta. Mar a sheasann rudaí faoi láthair, beidh áit i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann ag Cill Dara ach níl an imirt thart go fóill. Seilbh na liathróide ag Tiobraid Árann anseo agus iad ar an ionsaí. Buntáiste ag Maria Curley. Níl duine ar bith ar fáil anseo agus an liathróid anois ag Emma Morrissey. Iarracht ar chúpla anseo b'fhéidir. Go leor imreoirí istigh in imeall na cearnóige anseo anois agus beidh seo dainséarach má théann sí fada leis seo. Cic mór isteach ó Emma Morrissey agus bainte go maith ansin ag Tiobraid Árann. Pas láimhe ansin agus téann siad siar leis. An liathróid ar ais ag Emma Morrissey agus í ag tabhairt faoi iarracht ansin ach an ceann sin curtha ar strae agus an ceann sin curtha amú ag Tiobraid Árann. Mar sin, bua ar bith ar Caroline Allen anseo. Naomh Muire Léim an Bhradáin agus í ag cortú agus ar an drochuair an ceann sin bainte ag Tiobraid Árann. Ach Tiobraid Árann buntáiste faighte níl. Cic saor isteach anseo do Thiobraid Árann. Agus bhí siad plúrtha ansin ach cinneadh déanta ag an réiteoir cic saor a bhronnadh ar Thiobraid Árann agus deis eile anseo anois ag Emma Morrissey an ceann seo a chur thar an trasnán. Agus an ceann sin faighte ag Emma Morrissey, scór ar dóigh. Ionadaí eile anseo do Chill Dara. Agus Jessica Herney, a d'imir go maith inniu, ag fágáil na páirce. An cic amuigh, ó, ach léite go maith ansin ag Lauren Cunningham. Seilbh na liathróide ag Tiobraid Árann. An buntáiste ag Tiobraid Árann ach an imirt stoptha anseo anois agus deis eile ag Emma Morrissey san áit chéanna shílfeá. Scór eile a aimsiú anseo. Agus thart ar 4 bhomaite fágtha ar an chlog. Cill Dara go mór chun tosaigh, ach scór thar a bheith tábhachtach ansin do Thiobraid Árann ach eagla orm nach mbeidh go leor ama acu anois. Caithfidh siad cúl nó dhó a fháil. Cic amach gairid, bainte ag Cill Dara. An ghrian ag soilsiú anuas ar na himreoirí anseo anois i gCluain Meala agus cuma ar an scéal go bhfuil áit cinntithe ag Cill Dara i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann. Aoife Ratigan anseo. Ag moilliú rudaí síos, ag tiontú ar ais agus ag dul siar chomh fada le Gillian Wheeler. Cill Dara breá sásta seilbh na peile a choinneáilt anseo anois agus leathshúil acu ar an chlog. Caithfidh Tiobraid Árann an liathróid a bhaint ar ais anseo. Ach Molly Aspel. Ball go maith agus an liathróid ar ais aici. Lisa Lenihan, captaen na foirne. Síofra Galvin. Agus cuma tuirseach go leor anois ar imreoirí Thiobraid Árann. Agus Cill Dara ag stiúradh cúrsaí anseo agus sin déanta. Iontach maith ansin ag Ruth Sargent. Níl tuirse ar bith uirthi sin. Chruthaigh sí spás di féin agus deis anseo anois ag Cill Dara. Ruth Sargent arís le pointe eile ansin. Scór ar dóigh. Agus tá Ruth Sargent achan áit ar an pháirc inniu. Agus fuair sí an liathróid ansin agus an ceann sin curtha thar an trasnán aici. Agus Cill Dara 1-13, Tiobraid Árann 9 bpointe. Mar sin, ionadaithe eile ag teacht isteach do Thiobraid Árann anseo, an cic gairid bainte ansin ag Lauren Cunningham. Agus Ellen Moore ansin léi féin. Agus Cill Dara brúite suas go maith ar Thiobraid Árann go fóill. An liathróid anois thall ar an taobh eile den pháirc agus Cill Dara ag dul chun tosaigh. Mórán ama fágtha anseo anois i gCluain Meala. Ach an dtig le Tiobraid Árann scór a fháil anseo? Hannah Rose Kennedy, captaen na foirne, ag iarraidh rud inteacht a chruthú. Téann sí siar. Spás anseo ag Heather Spillane. Sarah English. Tiobraid Árann ag streachailt le líntí Chill Dara a bhriseadh. Sarah English ag tabhairt faoin iarracht sin. Cic mór ard agus tá an liathróid sin bainte go maith san aer ag Cill Dara. Sílim gur Laoise Lenihan a bhain an liathróid sin agus Cill Dara breá compordach anseo i gCluain Meala agus an cluiche seo thar a bheith bainte acu. Ruth Sargent ar an liathróid arís, a leithéid de chluiche atá imrite aici sin agus go leor leor scóranna faighte aici sa chluiche áirithe seo. Shíl muid go mbeadh Cill Dara tuirseach inniu i ndiaidh an chluiche sin a chaill siad in éadan Chiarraí i gCill Airne an deireadh seachtaine seo thart. Ach an t-am thar a bheith thart anseo i gCluain Meala. Agus seilbh na liathróide go fóill ag Cill Dara. Cuartú scór amháin eile b'fhéidir. Síofra Galvin ansin. Ó, tá an ceann sin íseal. Gairid gabh mo leithscéal agus bainte ag Tiobraid Árann. Lauren Fitzpatrick ag dul chun tosaigh anseo. Agus seilbh na peile ag Tiobraid Árann ach mar a deirim, Cill Dara breá sásta agus An bhearna atá idir na foirne anois, an bhearna sin mór go leor. Ach Tiobraid Árann go fóill ag iarraidh scór amháin eile a fháil, b'fhéidir. Emma Morrissey, cic mór fada isteach i dtreo na cearn. Ó, agus tá an ceann sin rud beag gairid. Bhuail sí an trasnán ansin ach d'éirigh le Cill Dara an liathróid sin a bhaint ar ais agus cic saor bainte anseo ag Cill Dara. Agus ionadaí eile ag teacht isteach do Chill Dara anseo. Substitution on the Kildare team, number 19, Aisling Erhugh, replaces number 15, Alana Price. Aisling Erhugh, teacht isteach. Mar sin breá, Cill Dara breá sásta leis an taispeántas seo. As baile anseo i gCluain Meala. Agus cluichí móra imrite ag leithéidí Aoife Rhatigan, Ruth Sargent Agus Molly Aspel atá sínte ar an talamh anseo anois ach an cic saor sin bainte aici. Agus leanfaidh sí ar aghaidh leis an imirt anseo anois. Téann sí siar agus seilbh na liathróide ag Hazel McLaughlin ó Bhaile Éide. Faoi bhrú anseo. Riar coiscéimeanna tógtha ansin ag Hazel McLaughlin agus seilbh na peile ag Cill Dara ach sin drochphas láimhe ansin agus seilbh na liathróide caillte ag Tiobraid Árann. Agus an tseilbh ar ais le Cill Dara agus iad ar an ionsaí anseo arís. Seo chugaibh Aoife Rhatigan. Pas láimhe. Isteach chomh fada le Síofra Galvin. Tiontú bealaigh amháin, ag tiontú bealaigh eile agus í ag tabhairt faoi scór ach tá an ceann sin curtha amú. Iarracht sin ar strae ansin ach ag an phointe seo anois Níl mórán le déanamh ag Cill Dara ach an chosaint sin agus sin muid. Tá an cluiche thart anseo i gCluain Meala agus Cill Dara na buaiteoirí anseo. Díomá ar Thiobraid Árann anseo sa bhaile. Bhí Cill Dara i bhfad níos fearr anseo ón tús. Foighdeach go leor ar an liathróid sa chéad leath agus ag tógáil na scóranna nuair a bhí na deiseanna ar fáil agus chosain siad go maith fosta agus rinne siad rudaí deacair go leor do Thiobraid Árann anseo agus beidh siad breá sásta leis an taispeántas sin agus áit i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann bainte amach ag Cill Dara anseo inniu. Agus taispeántas ar dóigh ó leithéidí Ruth Sargent, cúpla scór ó Aoife Rhatigan, Nia Doyle le cúl sa chéad leath agus na cosantóirí ar fad ag cosaint go maith anseo i gCluain Meala. Mar sin, críochnóidh Cill Dara sa darna háit i nGrúpa 2. Kerry ar bharr an ghrúpa mar a dúirt mé ag tús an chluiche. Agus an scór deiridh anseo, Tiobraid Árann 9 bpointe, Cill Dara cúl agus 13 phointe. Sin é uaimse anseo i gCluain Meala. Go raibh míle maith agaibh as a bheith ag éisteacht linn agus go dtí an chéad am eile, slán go fóill. Bogadh chun tosaigh agus tá an liathróid anois ag Aoife Rhatigan. Deis ar scór agus sin scór ar dóigh ansin ó Aoife. An liathróid sin caillte acu sílim ach seilbh na liathróide go fóill acu agus deis anseo ar chúl b'fhéidir agus pointe ar dóigh ansin ag Foighdeach go leor agus sin pas ar dóigh agus sin scór dochreidte ansin ó Nancy Murphy. Laoise Lenihan ag gabháil go fóill, deis ar chúl ach Ó, tá an ceann sin tagtha amach anseo agus deis go fóill ar Laoise Lenihan. Liathróid ar ais anseo ag Jessica Harney agus sin scór ar dóigh ansin ó Jessica Harney. Pas láimhe maith agus rud beag spáis anseo anois ag Heather Spillane agus í ag tabhairt faoi anseo ag Laura Curran. Ar ais chomh fada le Aoife Rhatigan agus sin scór ar dóigh ansin ó Aoife Rhatigan. Agus sin cic ar dóigh ansin agus seo chugaibh uimhir 5, Kate Cashman ón Teampall Mór agus scór faighte ag Kate. Déanta go maith ag Aoife Rhatigan ansin ag tabhairt faoi scór agus sin iarracht ar dóigh. Sargent ag gabháil go fóill, deis ar chúl anseo agus seo pointe ansin ó Chill Dara. Maloney fosta, go fóill thall ansin ag imirt. Seo deis anois do Thiobraid Árann agus sin scór ar dóigh ansin, Sarah English. An liathróid anois ag Ruth Sargent agus scór ar dóigh ansin ó Ruth Sargent. Agus Laoise Lenihan ag gabháil go fóill, sin pas láimhe maith ansin agus uimhir 11 deis ar chúl agus pointe ansin ó Jessica Harney. Agus seilbh na peile go fóill ag Emma Morrissey agus sin iarracht ar dóigh ansin agus cic ar dóigh ansin ó Emma Morrissey. Anois Cill Dara ar an ionsaí. Cill Dara ag gabháil go fóill. Agus scór. scór ar dóigh. Lauren Cunningham ag cruthú deis anseo agus pas láimhe chomh fada le Heather Spillane agus an scór sin faighte sílim ag Heather. Pas láimhe isteach chomh fada le Lara Curran agus iarracht ar scór anseo. Lara Curran iarracht ar sí anseo arís. Ruth Sargent ag imirt go maith sa chluiche seo. Deis ar scór agus sin scór ar aon agus deis anseo anois ag Cill Dara. Ruth Sargent arís le pointe eile ansin. Scór ar dóigh.